Lolo, sana ka makaturog. Kasla mabut-buto nga kiti uni dagiti kuryat. Ay na, balungko. Saan ka mabuteng? Adda dito'y ni Lolom. Siyak ti makamaw. Bantayan ka, balungko. Lolo? Alan, balungko. Maturog ka, tadak lang dito'y abay mau. Basta di nakpampanawan, Lolo, Ang mga no alaon dakdag iti kuryat. Ay, saan ko nga itulok, balungkaw? Saan da ka amabalin nga alaon dagiti kuryat? Saan ko nga itulok? Aging ka si bibiyagak alolom. Awan ti mabalin na mangalakan ka. Agpaiso, Lolo? Wen, balungkaw. Mamati ka kan ni lolom. Amamat nga ipatpatig kalaunay saan aya? Wen, Lolong, mariknak dayta. Dayta ti pamanaknak. Nga agpaiso ti ibagbagakan ka, balungko. Iso asaan ka amadanagan. Kas iti imbagak. Addak lang dito, balungko. Bantayan ka. Awan ti mabalin namang dangran wano mangalakan ka bayat asibibiyagak. Tandaan nam dayta, balungkaw. Oh, balungko. Apakas laborido kay Aramida. Anya dayta aya? Assignment ko, Lolo. Nagrigat. Diyak sa kabailan. Amom, balungko. Awan tinarigat, no awatan anaimbag ken aramidain. Tandaan nam dayta. Ha? Anya ti kayat masawan, Lolo? Ti tao, naiparswa nga da panunot na. Kaya't asawan dayta. Amin abanag kabailan ng aramidain. Ngam, apay nga dati assignment ko itimat. Nagrigat mat, Lolo. Ang mga numasadot ka lang nga mangawat kan mga ramid ita assignment mo. Iso ako naman narigat. Ha? Narigat lang ti may sa abanag. No kasadot nga aramidan, balungko. Nan, kita man ti assignment mo. Ante, Lolo. Oh? Ay, sus. Nalakalang na ito, ibalong ko. Ala, tayo suro ka, wan? O sige, Lolo. Isuro nak nga rod. Tapno sa anak amarigatan. Lakay, agyamanaken ka Taura inusaan mo apod no nga apod ni Balong kat napalalo ti panangipatag mo kenkwana. Anya kalakit din aya bakait. Anya mananday tangay bagbagam aya. Anya saan ko apod no nga apo ngay bagbagam. Anak ko iti daydiin mo na nga asawak ti ina ni Balong. Iso asaan mo nga rod akadaraan ni Balong. Bakit? Idi inayat ka. Imbilang kumutta nakaslapod nung anak ko, dagita anak yu iti day di asawam. Amum day ta. Lakay. Iso mabalin ka de. Di ka agsaw iti kasta. Kaapok ni Balongkaw. Imbilang kun nga anak ko, ti anak mo nga ina ni Balongkaw. Iso nga apok ni Balongkaw. Kadarak ni Balongkaw. Tandaanam day ta. Ni Lolo, kunamlan agpaiso nga apo na ka. Ha? Katlulok mat ni Lolo, saan ka di? Anya Lolom? Saan Da kami lang kadagiti kakabsat kan kakasinsing ko ti akin lolo kan kwa na. Saan mo Lolo ni Lolo mi? Anya? Kuna ni nanang ko, kakaasin ni Lolo mi. Ta nakakaasing agtrab-trabaho, tapno dala ang pagadal mo. Idento ta saan nakamot apod-pod no nga apo. Apunak ni Lolo. Iso ti kung nanakanyak. Di ka makauawat. Saan nakangarod nga apo? Da kami lang ti apo na.
Saan kakaraman? Saan na ka nga po? Day tati agpaiso, Manang Emmy. May kadwa nga asawa ni Lola, tinabangunak a lolo, anang padakkel kanya. Dakkel nga isyo kadagiti anak ken apo ni lolo no igatangan nak iti arwatek. Makan, wano ay ayam. Kanayon pa'y amangeg ko nga ibaga dagiti anak ni lolo, nga awan to kanuti pakairanudan na kanyak, nga uray iso ti mangay aywan kanyak. Tapinanawan nakkat nga rod kadakwada ti inak. Makunak ani lolo ti imuna ang nagbalin at teacher ko. Taiso ti mangisursuro kanyak kadagiti leksyon ko nang runa iti math. Ket kasubad, nagadalakmot ana imbag. Iso nga ado ti medalya ken awards ko idi agad adalak. Nga isumot ti ibilbilang ni lolo a kinabaknang na. Ken siyak kanumet ti liwliwana. Iso adi na ingkaskaso ti anyaman nga ibagakan kwa na dagiti anak ken apo ko na maipapan kanyak. Bisperas ti baro atawan, idi 1998, nagbakasyon kami iti Manila. Iti ayan ti inak. Agtawanak idi iti sangapulo. Denggan ka ni subscribe mo ti kanal at imasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti sungbat ti puso, gayem. Upat idin ti kakabsat ko iti ina. Ditoy anapasamak ti may sa abanag, anagsakitan unay tinakam ko. Lolo, nagadugayam ti sanga ilida na nang itabis piras ti barwatawan. Dantan niya da amin dito'y ayan dati partido ni Uncle. Un nga raw balungkaw. Dakmat ni namnamang adda dito iti partido ti asawa ita ni Nanang Mao. Namuklakas to'y lolo. Ore sa anak ko man na si Murot. Kunak namin no datayo lang ti sanga ilida. Balungkaw, saan ka ngagpanunot iti anyaman? Saan narumbang ang negatibo ti panunot mo iti panang sarabo iti baro atawain? Lolo? Ti nasaya at apok. Mapan kay tayan ni Nanang Mao, tani. Dandanin sumangbay ti baro atawain. Ingkakablaawan ni Nanang Mao. Alan, balungkaw. O sige nga rod, lolo. Tong palaklatan ti bilin ni lolo. Mapahanak itayan ni Nanang. Dayjay ni Nanang. Adda kasarsarita na asang hailida. Asit kak ni Nanang. Sino jay chubby boy asa nga iniyo? Ha? Kaanakat na dyan, auntie. Inukuyog da nanang ko. Tawan di mga iwan kan kwa na di Pangasinan. Siyak lang ti Chappy Boy dito'y. Kutsak lakit di jay ko na ni Nanang ako anakan na. Gayam. Da ko nung masidag ka ni Nanang. Agsubli aklangan ijayan ni Lolo. Di nakgayam big-big-bigan nga anak ni Nanang. Saan gayam? Balungkaw, makalawas, tinapagsaritaan mi kan ni Lola mapanagbakasyon tayo dito'y Manila. Tapno makaden na tayo mat ni Nanang Mao. Ang umunapay lang nga aldaw ti baro atawain. Kaya't mon ti agawid. Pang-naasim, Lolo. Agawid tayo kumat. Diyak kayat dito'y. Gapo ka day, ta saan da ka nga asit ganda giti kakabsat mo iti ina. Saan da makiay-ayam kan ka? Lolo? Balungkaw, sika ti inauna. Sika at yarumbang amangiya sidag itirik nam kadakwada. Kaya rigan na ngamin italaang ang makapagdaden na kayo itinabayag. Talaga may kawa adag iti kakabsat mo iti ina.
Saan aday tati makagapo? No apay akayat kong agawid, lolo. Anya ngay nga rod, balungkaw. Ni nanang, nangagkwede rabi nga imbaga na itiikit na angkol. Aka-anak-anak ka no? Anya? Day tatagpay so lolo. Nangag ko, ididinamag tiikit ti asawa na. No asino ka no di sa nga ilid at chubby boy. Imbaga ni nanang, aka-anak-anak ka no? Balungkaw? So please, lolo. Agawid tayo kuman kada lola. Balungkaw. Amangan met no saan asika di dakdakamatan ni nanang mo. Iso nga imbaga na akaanakan na. Lolo, amin dagiti sa nga ilay di rabi partido ti asawa ni nanang. Datayo lang ti partido ni nanang. Imposible asaan nga mo ni ikit na angkel dagiti partido da. Anya? Ken may sa lolo. Siyak lang mati chubby boy sa nga ilay di rabi Iso nga mo kasyak ti dinakamat ni nanang. Siyak di ko nana kaanakan na. Ay, balungko, ubing kapay. Adupay dagiti banag asaan mo amaawatan unay. Lolo, Saan ko mga agbalin arason day dyan ang mo? Tapno guraem ni nanang mo. ha? Laglagi pem balungko. Ano awan ni nanang mo? Kanuray ni tatang mo. Saan ka met anay tao? Iso nga oray pa'y no saan ka dimakkel kadakwada. Ipatag mo ida. Gaputa isoda ti dadakkel mo. Saan mo ida agurguraan? Ipatag mo dagiti dadakkel mo. Balungko. Nakaturpos kan iti high school. Nga maapay akasla naliday ka. Pampanunutag na makapagtuloy ak pa iti kolehiyo, lola. Balong apok. Amo ka marigatan ni lolong aggam muloy ti daga. Tapno mapagadal na klaang. Kat, jak kaya ta marigatan ni lolo. Ha? Iso nga mga nagsardeng na klaangan, lola. Sino tinagkunang agsardeng ka? Balungkaw. Saan ka agsardeng? Agadal ka iti koleyo, kat ijay Manila ti pagadalam. Ha? Nangag mo ti ko na ni lolo maapok. Agpaiso ka di lolo? Hangam, jak kaya ta marigatan kayo. Jak kaya ta mapanog kayo. Balungkaw, tumulong na angkel mo. Iso timang paadal kan ka iti koleyo. Ha? Agpaiso, lolo? Wen, balungkaw. Iso ang makaadal. Denggen ken isubscribe mo ti kanal at imasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti riknam saan ko mga agtaltal na ti istoryam. Kamutlaeng iti koleyo. Katkas iti kunakon. Ijay Manila ti pagadalam iti koleyo.
ta, di pa nagadalmaw. Makatawan laengen, agtorpuskan saan naya. Lolo, da kayo terong mga kumustahag. Apay nga nagkapsot kayo matan. Apay adiyo tinaripato ti Baguio. Balungkaw, sinalwadak ti bagi. Lakaya kon. Saan na malapdan dayta, Balungkaw? Talaga asumalukin ati pigsak. Lolo, Sa paila kuma. Tamabutak pa ya makalpas kay ti panagadalmaw. Amaw, Balungkaw. Maragsakan akunay. Taday nagbasit paila idi nga ubing anak puypuyatak at nagtagibi. Kat umadanin agbalin a profesional. Lolo, Ikarkararag ko iti na marswa. Ngayon anak kumapay iti pigsa. Tapno mauray ko pa'y iti pa nagturpos mo. Balungkaw. pangasim lolo. Agpapigsa kayo kuma. Ti kayat ko. At na kay tito nagturpusak iti kursok. Kasi ti kadayo hindi nagturpusak iti elementarya kan sekundarya. Balungkaw. Arapaap ta adwa na iti lolo. Saan aya? Nga inuubingak pa'y. Sikatin mo na nagbali na bandor surok. Malagip ko hindi. Nodadyak kabailan nga aramiden. Sikatin mangisoro kanyak. Imbagam nga agadala ka na imbag. Tapno maaramid ko ti amin na kayat ko. Isa pang nga asim lolo. Tagpapigsa ka ha. Di nakmampalawan lolo. Pangasim. Napalalo ti panangikarkararag ko, nga agimbag kumapay ni Lolo manang Emmy. Ngem sumagmamano abulan sakbay nga agturpusak iti kolehyo, natay day di Lolo. Lang cancer tinagbalin a findings dagiti doktor. 79 idi titawan na. Nalaos tila dingit ko ta saan ana imatangan day di Lolo ti panagturpus ko. Sayang, taawanan day di Lolo anang ipatag, nang ipaay iti panawan ken panagayat na kanyak. Nga uray saan kami a blood related, ket nakarkaro pa iti panangaywan na kanyak, nga uray saan nak apudpudno nga apo. Kalpasan ti dua atawan a diversified training, ket nakapasaak iti licensure examination iti kina-arkitekto. Tawon 2015 manang, 28 ko idin, idinagbalin kami anasinged ken ninanang ko. Anak, agyaman ta nasinged ka kadagiti kakabsat mo ha? Agyaman ta saan mo ida kagura? Apay kumangay akagurak ida nanang. Awan mo ti makagapo, saan ka di? Anak. Kan may isa. Siyak tirumbang agyaman, panawat dakon. Saan na kasi doobingak? Nga iliblibakdak. Ha? Nangig ko'y dinanang. Damdamagan ti sa nga iliyo no asino ti bisita yo at chubby boy. Kinunayo ka anakan nyo. Balong?
No malagip yun ay di abisperas ti baro atawan nanang. Isong embis nga agtalinagid kami dito'y kadalolo iti makalawas. Dinagulit ko'y da nga agawid kamin. Tatalaga analaos ti sakit tinakam ko idi. Balong, sorry anak. Pakawanan na kuma. Saan ko nga ingagara day di apagtang? Diyak mo tamo no apay akas di tinsungbat ko idi. Diyak maawatan ti bagi. Pakawanan na kuma. Di kaya agdanag nanang. Awanan kanyak day jay. Tasigun iti day di lolo. Saan arumbang nga agimulak iti sakit tinakam? Hanya nga iti ko na dagiti kakabsat mo. Iti nagsasarita kayo may papaniti day taba nagapok. Mas daw da lola. Naimbag ka no tadyak ginura ti inami. Kasta ti ko na dagiti kakabsat ko iti ina, lola. Ngam imbagak kadakwada. Nalabit. At adariming baw kanyak ti pan nakaawat. Ngam tigura para iti inami. Balong, apo. Tawan mo't lang ti Serbina. Saan ka di lola? Nugurag ni nanang. Saan tumot lang nga maisubli ti amin? Ken maysa, kanayon nga ibilin kanyak day di lolo, asa na rumbang agurag ni nanang. Uray ni tatang ko. Tano awan da ka no? Awanak ba't ito alubong? Banag ngagpay sumit, saan aya apok? Wan lola. Ken maysa, awan mo ti perpekto a tao? Nalabit nga immature payla idi ni nanang ko, iso akas jay. Alan lola, saan ta na pagsaritaan day tabanag? Rumbang kid da sa ganak ti pan nakaawis ko kas guest speaker iti maysa apasken. Balong anak ko, ipampanakkel ka. Naglaing ka anak ko. Ipampanakkel ka unay. Agyaman ak nanang. Jacqueline pagarup ngagpapasken pay na uncle. Gapoy ti panagbalin ko og guest speaker. Ay na anak ko, babaan man lati kastoy kat makasubot kami kan ka. Ay na nanang, lipatin tayong tinapalabas ko naklangarudan. Nalpasan day jay. Balong anak. Mabit man lang nanang. Adaman lat damagak. Anya day ta? Jay lalaki a kasarsarita ni uncle. Day jay oh. Ha? Kasla mailasin ko. Di mat iso day jay ni... Uwan, balong anak ko. Isuday jay ti amam. Balong, apok, anya trik nam ita. Parbangunan idinalpas kayo ang nagsasarita kadatatang kanti asawa ni nanang mo. Kinapod no na lola. Aglalaok ti riknak. Kataging gaita. Aglalaok pa lang ti marikriknak. Apay, balong. Anya ti kayat mo asawan, apok. Saan ka kadi anaragsak ta nakasaritam ti amam? Di mo kadi pa'y napakawan ti amam. Anang panaw kan ka idi ubing kapay. Sana kasta lola. Takinapod no na. Nalukay tirik na ka ng yatnag iti pamakawan ko kanitatang. Ngam, aklo na kanaliday ti pusok, lola. Anya ti kayat mo asawan, apok. Naliday ti pusok. Gapoy ti nakita ka lang ati amak, lola. Apok. Tauray no saan ngayon balikas ni tatang. Madlaw ang makapaspasar iti rigat. Agdaldalan iti kinarigat ti amak. Balong, apok.
Ay ayak na kasasad ita ti amak, Lola. Iso nga amom, Lola. Kalpasan ti pa nagsarsarita mi. Sakbayan naturog hak. Kinidlaw ko iti apo ana marswa. Ngaykan na kami kumakadatatang kananang itatindog a panahon nga kukuyog pa'y. Saan mat siguro pa naglablabas ti kinidlaw ko iti Diyos? Apa atindogan na kumapay ti biyag dagiti dadakkel ko. Takayat ko nga'y parik na kadakwada. Nauray pa'y no inabandonadak iti basi itakpay. Ipatpatag ko lang tayo na. Kat awan apulos ti sakit tinakam ko kadakwada. Gaputa day ta ti kang runaan na sursurok iti day di lolo. Day ta tinmula day di lolo iti panunot ko. Ipatag ken pakitaak iti kinasayaat dagiti dadakkel ko. Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipate. Daytoy a kapitulo nang ipakita manen tirigat ken panagsagrap ti tao, ngem adalat ta tinamnama iti patinggana, agyaman kami iti panangngeg. Sumurot maneng iti sumaruno a kapitulo tapno magun o diopay, dagiti sabali a pamati ken pamati. Pasensya kayo at talagang tatang. Awan mo't maaramidak ngamin. Saan kayo ang makontak dita Pilipinas? Gapoy tikas dyan na pasamak. Importante ita anak ko. Nakasarita takan. Umdasan day takada kami. Pasensya kayo at talagang tatang. Awan ang yaman na anak ko. Agad kasano ka nga rodan dita? Kaano makapagtrabaho ka ditangay? Agsapsapol ti agency kiti agbalin nga amok. Kasanaw nukas iti damaw kat nauyong mo't lang agbalin nga amaw anak ko. Saan mo't kuman tatang? Kaya't kumutan ti makatrabaho. Tapno makapawitak mo't kada kayo dita Pilipinas. Ay ikararag mi akasta ko mga agpaisaw do na. Makatrabaho ka kuman anak ko. Tapno makapangrugi kamutan. Wan nga rod tatang. Kaya't ko talagang di makatrabaho. Iso asapay la kumata iti mabiit. Maibirukan da kon iti baro nga amok. Siyak ti makamukin ka doon na. Sigurado nga okay ka ditoy. Ket di ka madanagan. Tanasingpet dagiti amo ta. Agyamanakan ka, Louie. Ay, unay ka matan. Di nakawagan iti Louie. Nakapimpintasak agit kita, kalpasan na, Louie ko namkit din kanya. Ha? Luz tinagan ko dito yan niya. Nang runa ka dagiti kakailyan ta dito labanon. Luz ti awag da kanyak. Iso akasta kumamot at iawag mo kanyak, ha? Sige. Luz. Kasta, Dito ti bagay ko anagan. Luz. Hindi kagdanag doon, ha? Siyak ti makamukan ka kung naklangarodan. Yamamu ka kadagiti gagayam kan kadagiti kakailyan ta dito Lebanon. Siyak ti makaamukan ka. Onya, Donna. Agin-enjoy ka kadimot laang, ha? Wen, di nakpagdanagan. Ay na, kasano ko mga ag-enjoy ka nga, ikatawan mo't partner mo. Kada tayo amin nga may dito disco house, si kalang tawan partner na. Ha? Masapol ka di pa nga da partner ko? Una, masapol nga da partner mo, tapno nakarkaro nga ag-enjoy ka. Kikain na kami kadagiti kakadwa ta, Adamin partner mi.
Uray awan partner ko. Okay lang. Kan may sa amumot nga da asawa ki di Pilipinas. Ay sus, Donna. Di kag talik ina asawam. Amom girl, dagiti lalaki, nang runa na da iti sa bali a lugar ti asawa da, sigurado nga agaramid da iti kalukuan. Anya? Dahil ti agpaiso. Iso di kag talik una iti asawam a pinanawam iti Pilipinas. Ang mga dapat din kasukat mo girl. Ala, saan ko mamot Ay na, siyak ti patsyem. Iso kasaya atan no makichat ka matiti sa bali. Tano bilang lang, saan ka akasla nakakaasian niya, Donna? Anya manan day tanga ibagbagam ayari ko. Ibagbagak lang di madmadlaw ko kan ka, Donna. Nagbaliw kang aminin. Makatawan pa'y lang nga dakay di sa bali a pagilyan. Ngamkastan di pakpakitam kanyak. Kasla ka na yun nagdardaras ka. Nakasto yung video call ta. Ado aruder aramidak ditoy. Anya ka kadi. Amok ka day off mo ita. Isungarot niya ita nga in video call ka. Ha? Ibagaman ka nagtagpay sa Donna. At nakadito. Anya ka kadiri ko. Tila ibagbagam dita. Di ka katagyaman tadak dito nagtrabaho. Donna. Isong mabalin ka di. Di ka kundi atap kanyak. Tamaan ket dino si Kapay ti adadakas nga aramidan na dita Pilipinas. Nag-ajak nagawidan tinagpasulisog kadagiti nagbalin akasinged ko ijay Lebanon manang Emmy. Nakigayamak iti chat. Kat no ag-chat wenno ag-video call kanyak nilakay ko. Danda ni Jack pay kayaten asong batan. Namin akinomprontanak nilakay ko. Wenno talaga anagatapon kanyak kunak manlaengen. Ngem inlibak ko ti amin. Tati pampanunutek, imposible amaamon na ti araramidak kat adda akmet iti sabali a pagilyan. Kagiddan day tati panagsikugmet ti inak, iti makuna a menopausal baby, gaputa agtawon idin iti 43 ni nanang ko. Kaya't manan ti kachat ko ngagkita kami. Kailiw ko matan ti kachat ko. Iso nga umanugot akitikid daw na. Ibagak ngagsarak kami manan. Sana bali, tasyak matlaang ti makam mo no anya ti aramidat ti pagilyan nga ayan ko ita. Iso go with the flow latan. Ni, ti asawak manan ti umaw-awag. Nagdagulit lakit din na ito alalaki. Diyak lang arudan sinumbatan dagiti mo nang awag na. Ngamsanlat na agsarsardang. Batak man langan. Anya manan ayati masapul mo. Ha? Una yung tikastad action mo, Donna. Ibagam ket din no niya ti masapul mo ta adupay ti aramidak. Saan masyaktat na masapul na ka? Oh, atoy. Kasaritam ni tatang mo. Ha?
Doon na, anak ko. Ikagumaam ko matagawin. Ha? Apay, tatang. Anyat na pasamak. Ninanang mo, anak ko. Kalat matlata na kimapso. Anya? Tirikat na. Saan mo na makapangan? Kandi na pa yan kabailan ti bumagon. Naidalitan din ang anak ko. Apay nga, tatang. Anya nga minti na pasamak ka ni nanang. Apay akalat mo nakasta. Anak, at nadagiti ba nag-inlimad mikan ka? Bayat ti kaadam dita sa bali ang pagilyan. Kailangan pa nagsikog ni nanang mo timpak amu mikan ka. Ha? Maamuam amin tinapasamak dito'y nung makaawit ka, anak ko. Isopang naasim ko agawit ka, ha? Sige, tatang. Agawid dak. Urayan dak. Agawid dak. Madusdos sa aksan, Luz. Katirigat na. Tinaksamot ton tinagdasalan ti dusa para kanyak kuma. He, saan man natila ibagbagam doon, ha? Anya madusdusa kan nga ibagbagam mat? Gapo itararamidak dito eh. Gapo iti panakichat ko iti sabali a lalaki. Ha? Kasta ti marikrik na, Luz. Aklo nakakasla nagtupak kanyak ti langit. Idi nakasaritak ni tatang. Idi namok ti kasasaad ni nanang ko. Saan ka ngamin nagpanunot iti kumpormila di tan-a? Tila pang panunutom ngamin. Ti importante ita, pinalubusan na kadag iti amot na. Makaawid ka iti Pilipinas, kat maasikason ni nanang mo. Wan nga, Rod. Naimbaglakit din tayo manugot dagiti amot ang agawid ak. Naimbaglakit din. Pagtadakan, anak ko. Agyaman nagtadakan. Pasensya kayon. Taitalang ang nakasangputak, tatang. Amuyumat nga adayo ti pagilyan ang nagapwak. Talo nga aldaw ti biyahe sakbay ang nakasangputak. Un, anak ko. Amok dayta. Maawatak, anak. Kumusta ni nanang? Saan ang nasaya at dona? At na iti ICU, ti inam. Ay, Diyos ko. Apay akalat mata na napasamag ti kastoy. Apay, tatang. Doon ha, anak. Kunayo, idi. Napigsa ni nanang ang nagsikog. Nga mapay akalat mata na kastoy tinapasamag. Anak, kas itinakunakon. At dadagiti banag nga inlimod mikon ka. Kasaan mi akayata madanagal ka. Bayat ti kaaldam iti sabali a pagilyan. Tatang. Ngamdi kag danag. Maamuamon ti amin itataadakan. Kaya't ko makita ni nanang, tatang. Sige, anak ko. Mapan kay ti ayan ni nanang mo. Nanang, adakon. Adak, dito yabay mo. Anyat na pasamakan ngay. Abay akasta kamatan. Nanang. Nagmulagat ni nanang. Katkit kita, anak. Nanang, kumusta kayon? Ingato ni nanang ti ima na.
Nanang, apay, anyat kayat mo nga aramidan. Kayat mo nga prusan tirupak. Antoy tirupak, nanang. Nanang, agpapigsa ka, pangaasim. Kabaalam dayta, agpapigsa ka, nanang. Patpatanan ni nanang timag. Di kagdanag, nanang, ha? Ada ako na. Agtalinaad at ito'y sibay mo. Aginanaka, nanang. Tapno pumigsa ka, dagos. Mga asim, tagpapigsa ka. Nasurok amay sa nga oras ang nagtalinaedak iti abay ni nanang ko iti ospital, apaman asimmang petak manang Emmy. Kat nasurok met amay sa nga oras a pinatputputan na ti imak. Ngampulos asaan nga agkirin, no di kat kitkitaan naklatan. Gapota kagap-gapukkat nga rod idi iti biyahe. Nagpakadaak nga agawidak paylaeng. Tapno makainanaak met. Nagbati iti ospital datatang kanti may sakabsat ko. Aglalaok metten tiriknak, idi agsarsarita kamin iti asawak. Doon na bakit? Awan ti maitulong ti panagsangsangit mo. Masapol nga agbalin ka anatib karita. Nang runa kat saan asinsinan ti sasaadan ni nanang mo. Naimbag ko man sana masikog ni nanang. Tirigat na. Naigiddan pa iti panagsikog na iti kastoy anapasamak kan kuana. Rico. Agyaman kami mat na nakaawid ka adagos. Oray kaskasano. Naabutan pa si bibiyag ni nanang. Diyak kaya tamatay ni nanang, Rico. Diyak kaya. Isong araw na patib ka rin tayo iti pamati tayo iti na Marswa. Agkararag tayo para ka ni nanang mo. Takas iti nakunakon. Saan asinsinan ti kasasaad na. Gaputa masikugkat nga rod. Manipod nagpakada ka iti kalman nga agawid kapaylaeng. Saanen ang nagmulagat ni nanang mo, Tona? Nangagmumuti ko na itay ti doktor. Nakaron ti tumuri ti ulo na. Nga iso ti makagapo iti kasya kasasaad na ita. Apay namin ngayon lima dyo kanyak na itatang. Naibagayo ko makanyak iti may papaniti sasaadan ni nanang. Nakay remedyo ako may timpatulod ko. Kad nakapagpaagas ni nanang. Imbagak matan anak ko. Mismo ati inam tinang bilin ka na kami. Asaan mi nga ipakpakamukan ka. Adi na kaya't ngagdanag ka. Tata. Namkadag ituyain. Di na kami nalapdan anang ipakaamukan ka.
talaga sa balin ti kasasaad na. Isungay pakamukon kan ka, hindi mawag ni Rico nga asawam. Pasensya kan anak ko, ah. Diyak na kaya't alabsingan ti kayat tinam. Day tati may sapay a doktor ni nanang mo. Iso day tao masidag ka data. Anya ti kun ayo nga ibagayo, doktora. Huwag nga ro, doktora. Anya day ta. Mister, naibagakon kada kayo daytoy. Ngam ko nayo ang masapul nga orayan nyo ti anak yo ang naggapoy di abroad. Doktora. Siyak na ita, doktora. Si Mang Patak hindi kalman. Ada akon. Kasayaatan no iyawid yun ti pasyente yo. Dumakalaang a dumakal ti babayadan nyo di ti ospital. Doktora. Sapi na kumata maawatan dak. Ibagbagak na ito'y. Gaputadyak kayat nga aggas-gastos kayo iti awan ka-is-is ka na. Kat adda kada kayon no patsandak. Nanang, pakawanan da ko, ma. Narigat na iti a desisyon mi kadatatang. Ngamnas kan nga iyawid da kayon. Nakakaasin ti kasasaad mo nito'y nanang. Saan lang asika? No di kat karaman pwede kamsat ko nga day di saklolom. Basal ko na ito'y nanang. Siyak tinagpasol. Siyak tirumbang nga madusa. Saan ko masika kanti kamsat ko nga day di saklot mo? Siya tinagbasol. Ngamapay ada kaya iti kamsat ko ti rombang agsagrap iti dusa. Diyos ko, kadagiti imam, iyawat ko ti inakan kamsat ko, nga aday ti saklot na. Kat magawanan na kuma, itinadagsan ang nagpasulag, Diyos ko. Pagkawanan na kuma.